Ndabahaye ikaze mwese kuri Tuyagire Vanessa, mwese ndabipfuriza amahoro y'Imana. Reka rero tuyage ivyakurikiye inyuma yuko Criminere Karidinare Kambanda wo mu Rwanda aza gutembera mu Burundi. Kubera iki ati wo kwitwa Karidinare umukriminere? Umuntu wese avuga ko ari umukozi w'Imana akifatikanya n'abasesa amaraso n'abacinyiza abantu ntabwo abari mu nzira ya Yesu Kristo, kuko Yesu Kristo yari ku ruhande rw'abacinyizwa n'aboro, ntabwo yigeze aja ku ruhande rw'abacinyiza. Rero umuntu wese yifatikanya n'abacinyiza aboro yitwa umukriminere ntabakorera Imana. Abari Sawuli ntabwo abari Paul. Rero mwarabonye yuko Criminere Karidinare Kambanda amaze kuja i Burundi vyihutirwa. Twabonye itariki 24 ngo Perezida azobe yashitse i Vatikane kubonana na Papa. N'uyu Papa kuri jewe ntabwo ari uwera. Nashaka rero imbere yuko tushika kure manze nisegure cyane mwese abantu musenga mu ishengero rya Katolika, kuko nanje mfise abagenzi benshi, abantu abari mu buyobozi ndetse abakora umurimo w'Imana mu ishengero rya Katolika, abapatiri, abasenyeri n'abaki bose bo mu bihugu vy'akarere, mwese ndabisegureho. Ikibisi mwebwe, ariko kandi ntituzoreka kuvuga amabi urushengero rwa Katolika rwazanye muri Afurika. Murazi yuko Katolika yafadikanije n'abakoroni gukoroniza Afurika, si Afurika gusa. Ejo bundi mwarabonye vyagaragaye muri Canada, aho urusengero rwa Katolika rwahora rwica abana baba Indians bafashwe babatwara ngo kuboza ubwonko ngo bakuremwo umuco n'akaranga wabo, bakaheru ariko abana benshi bakahazimirira. Mwarabonye amabwa n'amabwena batwereka imva z'abari abana muri kiriya gihe. Biriya bintu no muri Afrika vyarakozwe. Ariko rero biriya tuvuga ati ni kahise, ati tutirengagije kahise nta kazoza tuzubaka. Ivyo nivyo nanje ndabishigikiye. Tuvuze ngo tubandanye kwihora kuri kahise ntaho twoshika muri kazoza. Ariko reka tubandanye kuraba amabwa n'amabwena. Vatikane, urusengero rwa Katolika Vatikane rubandanya gukorera ayandi mashengero ya Katolika kw'isi yaboro. Simvuge ngo kw'isi yose guko nko muri Amerika ivyo bintu ntabwo Vatikane bikorayo. Vatikane rero abapapa bajejwe gufasha aba bazungu gukoroniza nyene ibihugu bidateye imbere. Rero murabona yuko ubu bashaka nimba vyarabananiye kubindura Uburundi, babucishije mu gitugu ku ntwaro ya Perezida Nkurunziza muri 2015. Ubu babonye yuko babubicisha muri mpwemu, kandi barazi ko atahandi bofatira Perezida Evariste. Barazi neza yuko Abahutu burya baramaze kutwiga, buri umuntu barazi uko ari. Abahutu bategera ku bintu bibiri. Mvuze Abahutu sinshizemwo Abahutukazi, mvuze Abahutu gusa. Abahutu bategera ku bintu bibiri. Icambere, ukeneye gushikira umuhutu neza umutega ibikobwa vyiza bigatwarira amatako hejuru. Ico gihe ushobora kumufata. Uhuye na hari umuhutu w'incabwenge ivyo bintu atari muri ivyo, ucumenya neza takata handi hantu umufatira atari muri mpwemu. Ucumuhendesha ijambo ry'Imana. Ivyo rero ni ibintu baba bari abatutsi ba Kagame na ba Museveni n'aba bazungu babihurije ko barabizi nyene neza ukuntu umuhutu kategerwa ahantu habiri. Imitego y'umuhutu ni ibiri yonyene. Ubwo bararavye bati aba bagabo nta handi tuzobafatira, ntidushobora kubatega abakobwa. Uyu mugabo Perezida w'u Burundi agenda misi yose ajanye n'umugore wiwe, ntituburi bumutega abakobwa. Rero reka tumutege umutego mukuru adashobora no kugambararira, ari wo Papa. Burya rero bigaragara neza yuko Criminere Karidinare Kambanda atakindi yarazanye mu Burundi atari amantuzeye amabwa binjije muri Papa. Papa akwiye kuja guhenda Burundi. Murabizi ko vyose babicisha ngo ni muri mpwemu. Biratangaje kubona Vatikane yiba Uburundi kuva Katolika ishika mu Burundi, bakigisha abarundi kwanka ivyabo babiha abatabikoreye, arivyo vyibitongo n'amasakramentu rw'amashikanwa n'ibiki vyose. Murazi yuko amashikanwa yose ya Afrika itoza muri Katolika yose ajabuka Vatikane. Ariko ibi isukubesha ngo ni Afrika gusa, ni mu bihugu vyose birimwo bitaratera imbere. Bihugu vyose bitaratera imbere amashengero ya Katolika amahera abatoza yose batwara muri Vatikane. Ariko aho bitangarije ngaha
amashengero yo mu bihugu vya Europe ibihugu biteye imbere n'amashengero yo muri Amerika na za Canada ya Katolika amashikanwa yabo ntibayatwara Vatikani ayaja Vatikani gusa n'ayaboro urumva rya jambo ry'Imana babazanira ngo uwabikazokongereza uwavyishi nico bariko barababwira ati abafise bike muzokwama muriko muratoragura mwegeranye utwanyu muturungikira muduha rero ibi abaroma ntimunyumve nabi guko namwe muri aba victime abaroma ntimunyumve nabi sindiko ntunga gatoki mwebwe no kwizera kwanyu ndiko ntunga gatoki ibisuma byababeshe ko bituzaniye agakiza ariko bikatuzanira n'ubusuma kandi bikabandanye bitwiba ku kagohe rero nimba president w'u Burundi yagiye kubonana na papa akibagira twara cagikombe hari igikombe twaramusavye ko yozotwara umworo araha yaba mu nzu y'ibibabi ariko yambaye ishapure ejo mu misi heze vyaciye kuri imbuga nkoranyambaga aho umworo aba mu nzu isa nabi cyane inzu kwanza sinzu n'intuzeye ni ahantu yashinze uduti nyene ashira kwibibabi mugabo akaba afise akadumu kamwe n'agakombe kamwe bisa nabi ukuntu naho ubushonje gute ndibaza utobishira ku munwa mugabo chance keje yari yambaye ishapure tuvuga tuti rero papa ico gikombe muzokibike mukimugaburire mukimunwe akinwere mwamazi guko amahera yofashije abakristo mu Burundi yose aja kwa papa kicara ku ntebe zizimvye akambarana bige bigabuni bizimvye ivyo bikanzo by'aba papa biba bizimvye cyane mugabo batitaye ku babahaye amahera yo kubigura ati rero ico gikombe muzomushira kinwere mwe nimba rero president yo baragiye gutemberera papa akibagira kugenda mushiriye ico gikombe akaraba ukuntu abakristo biwe mu Burundi babayeho bizoba ari ibintu bibabaje ariko mu ncamake biragaragara neza yuko subutumire bwa papa ni ntuze n'amatiku y'Ikigali ubasigaye bakoresha uriya mu kriminere wabo Kambanda kubafasha gugondoza abo bananiye Kagame umwanya umwe aravuga ati Imana ntayibaho undi mwanya akagomba gukoresha abita ko bakorera Imana ariko ari bubeshi mu kucumuza abandi murabona yuko ari ibintu yama yakoresheje hirya no hino ariko mumenye neza yuko ibi ntabwo ari isura nziza ku Burundi tureke kubeshanya ibi ntabwo ari byiza guko sivyo twifuza ariko nyene barazi yuko atahandi wo mufatira atari kubesha bamuhamagare papa amwumvishe yuko Imana itwigisha gukundana Imana itwigisha gusangira Imana itwigisha guhanahana Imana yigisha amahoro ariko ivyo vyose papa mwenyewe ivyo amahoro ntavyo yemera papa ntiyemera ko abantu bakwiye kubaho basabikanya guko yaba yemera ko abantu bakwiye kubaho basabikanya ntaba yemera kwambara ibikanzo bizimvye akagindya zizimvye umuji wiwe akawucungereza abasoda benshi bazimvye aho kuvuga ati ivyo bihugu vyaboro ayo mahera niba yashire hamwe bige ntiyigera avuga ati ayo mahera nibaze barayashira hamwe bige ikindi naco mu Butaliyano naho n'ahantu hari amashure ni Vatikani ariyo ntimurigera mwumva babure bavuga ati ko twiba amahera menshi muri Afrika urusengero rwa Roma ni Katolika abana bazohora baronka ntuze grant canke bazoronka scholarship iciye muri Katolika baza kwiga Vatikani ati nimiburi mu gihugu cyose dukuramwe amahera baduha amahera yabo buri mwaka tuzohora nimiburi dukura y'abana igihumbi yabana igihumbi abana ni ugereranije n'amahera batora mu bihugu vyacu abo bana igihumbi ku mwaka ni bake cyane ati tuzohora dutora abana igihumbi mu ngeri zitandukanye 200 tubashiraha 200 tubashiraha 200 tubashiraha hariya mu bisata bitandukanye bige baze guteza imbere ibihugu vyabo ivyo bintu Vatikani ntavyikora no kubandanya gucinyiza abirabure n'abandi bo mu bihugu vyaboro batwiba mugabo bakagenda babesha abantu ngo nabakozi b'Imana nizere yuko abasubscribe banje muri abantu bajijutse ibi ndiko ndavuga ntimuza kumva ngo ngo yibasiye ngo urusengero rwa Katolika oya ndiko ndiyibasira imikorerere mibi y'ibikorwa vyabo babeshe ngo bakorera Imana kandi arabasuma ntidushobora gushigikira abasuma baba abasuma bibisha Bibiliya canke abasuma bibisha inkoho n'iminwa yindi abo bantu murabizi ko twavuze ko abantu tazobaha gatebe rero mu bantu biba mu bantu bagisibije mu bantu batuma Afrika ibandanya kuba mu bworo urusengero rwa Katolika nago rw'i Vatikani abayobozi bago bari mu bashigikiye ubwo bukene n'amagorwa abantu bo kwiswe ngo nababo abakristo babandanya kugorwa
kuko iyo turiko turakora rusasoma rw'ubworo muri Afurika dusanga ibihugu bikenye cyane n'ibihugu vyitwa ko ari ivy'abakristo. Ni ikintu rero umuntu wese avuga ngo ndi umukristo ngo ndi umukristo akwiye kwicara akiyumvira, nimba tuvuga ngo ibihugu vy'abisilamu barakenye ariko ntabwo bakenye ku bujuju nk'ubwacu, kuko bobo nubwo bakenye barabura bakanagira na bijya bihe vyo gukontribua aho bakontribua bakagurira inga aboro kandi bitwa ngo nabantu ngo atari abakristo, ariko twebwe ugasanga amadini aba bantu bazanyemwo ubujwato bwabo ngo ijambo ry'Imana batubesha. Inzara ni nyinshi, ugasanga nko mu Burundi abana b'abamayibobo ni benshi kandi dufise amashengero menshi cyane. Ugasanga abafakazi bishwe n'inzara dufise amashengero menshi. Ni ikimenyetso cy'uko ivyo bigisha ku vy'ukuri ntabwo ari ijambo ry'Imana ry'ukuri, kuko ari ijambo ry'Imana ry'ukuri nta wosonza, nta muntu n'umwe w'umukristo w'ukuri yokwemera yuko arya gasinzira akabaho neza abandi abona bari mu magorwa, uwo mutima ntawo yoronka. Ni ikimenyetso cy'uko baduhenda. Rero nyene biragaragara yuko perezida wacu bariko baragerageza kumwatira, perezida Evariste, sinzi ko ubuyoba yaramaze kuvyemera canke yuko baba bakiri muri processus. Biragaragaza ko bakeneye kumwatira bamushire muri iriya kundi bari barashizemo Kagame na Uhuru, iriya kundi y'aba-Illuminati. Ni ukuvuga baraguhenda yuko uri umuntu mwiza w'amahoro, ivyo bakubwiye uvyemeye ushidukiye warabaye imbwa yabo basigaye bagukoresha. Bariko rero baragerageza kumutata hirya no hino. Umwe arabonye Abiy Ahmed bari babimukoreye kugeza naho bamuha ngo peace reward, ca gikombe c'amahoro. Umuntu nihagishika ku butegetsi nta n'imyaka 5 arahamara ngo umuhaye peace reward. Mugabe impera n'impera mwarabonye amaze kubananira kwemera amategeko yabo, mwarabonye ukuntu bahindukira bagakoresha abo mu gihugu ciwe ngo bamugwanye. Na perezida rero bariko baratata muri kariya karere, bariko bararondera bazosubirira abari aba-Illuminati bashaje. Ubu bariko baragerageza, biragaragara yuko Tshisekedi n'uyu perezida w'u Burundi ari we bariko baratata. Nuko basengera rero kubonana n'umuntu mukuru abesha kaserukira Imana ariko akoreshwa, kuko n'aba bapapa barakoreshwa nabo nta jambo bagira, bakoreshwa n'ibi bihugu nyene bikomakomeye. Nukubasengera aba bayobozi bacu kandi abakristo twese tugasenga Imana y'ukuri apana gusenga Imana muntu. Mugira ibihe vyiza.